Ngā taonga i waiho iho e te matua tangata ki a tātou. Neke atu i te 100 ngā kupu whakaari i titoa e te koroua rā i roto i ana mahi tātari wetewete i te Kawenata Tawhito. Ka huakina ia te rongo kōrero e kī nei, te Hāhi Ringatū, nē. Ka whakaaro koe, tangata kotahi noa tērā, e mahi ra i tērā mahi, ka mutu, kai te whāia ia i te patu e te Karauna. Wērā kupu tērā hei tīkau, hei whakamāharahara, hei whakamaumahara mā tātou, e aha ana tātou. Ētahi wā kua puta mai ētahi nā tohetohe i wānunui i a mātou, kua kī atu, anei te kōrero a te matua tangata, a te tūruki. E kīa nei, kaua te hoko, kaua te rīhi. Kai te aha tātou? Kai te hoko whenua tātou, kai te rīhi whenua tātou. Ko taku ingoa ko Taiarahia Black. I whānau mai au ki konei ki te mānuka tūtahi nei, nō Ruātoki, nō Kawerau, nō nā wāhanga katoa o roto i tēnei takiwā o Mātaatua waka ahau. He ahorangi Māori ahau ki roto i te whare wānana o Awanuiārangi, ki te mānuka tūtahi nei ki Whakatāne. Nā, ko taku mahi i konei, he whakaako i ngā tauira e tuhi ana i ā rātou paerua kairangi. Ki roto i te reo Māori me te reo Pākehā. I tupu mai mātou i roto o Ruātoki. I tupu mai mātou i roto nā whare kōrero katoa roto o Te Urewera, me kī. Ana i roto i ērā whakatipuranga, waimaria tō mātou whakatipuranga. Pakeke mai mātou i roto i ō mātou pākeke, kuia, matua kēkē, me nā kōrero katoa i rongo mātou i a mātou e tamariki ana. I roto i ērā whakawhitiwhiti kōrero, ka rongo mātou i roto i ngā kaupapa o te Hāhi Ringatū, i ngā kōrero o te Hāhi Ringatū, ngā mōteatea e waiatatia ana e ngā pākeke i runga i ngā marae i roto i ngā hui. Ka mutu, ko nā kupu o nā mōteatea nei nō muri mai ka mōhio ahau mātou, tō mātou whakatipuranga, ko nā mōteatea e waiatatia nei, nā te matua tangata, nā Te Kooti Arikirangi Te Tūruki. I te marama o Hūrae 2018, Ka tono mai, ka, ka whakaputahia e ahau i raro i te maru o Te Hāhi Ringatū tētahi pukapuka. Ka ū ana ko Whare Ongaonga te ingoa o tēnā pukapuka. Ka tae mai te kōrero ki ahau mai i tētahi, mai i te tamāhine a te pou tikana o Te Hāhi Ringatū, a Wīrangi Pera. Ana, ko tana kōrero mai ki a au, mēnā ka taea e ahau te whakaara mai anō i taua pukapuka rā mō te whakanui o te 150 tau o te hokina mai o Te Kooti Arikirangi Te Tūruki Mai i te mauhere hē me tana whakarau mai Wharekauri. Nō reira, i roto i te pukapuka nei, ka ū ana ko Whareongaonga, e toru nā mōteatea a te matua tangata i kuhuna atu e hau. Ko te mōteatea tuatahi ko Ka tū au ka korikori. Nāna i tito tērā i te tau 1866. Whai muri i tērā ko Pinepine te Kura. Nāna anō i tito tērā i te tau 1878. Ko te mōteatea tuatoru, kāore te pō nei mōrikarika noa. Engari, i roto i nā mōteatea nei i a au e rangahau haere ana, e wetewete haere ana, e tātari haere ana i nā kōrero, ka kitea e ahau nā mahi a te kāwanatanga tūkino. Ngā tūkino i pā ki ngā whenua Māori i murua e te Karauna. Ka mutu, ko ngā mōteatea e toru nei, he mea tito e te matua tangata i tōna kite i ngā ture a te Karauna e hahani haere ana i ngā whenua o tātou te Māori. Ka tū au ka kori, kori ka puta te rono, Taranaki e au moe nei ko toro. Te rārangi tuatahi ka tū au ka korikori. Ko te kupu nei korikori. Me pēnei te whakamārama, kia tere mārama ai tātou. Te mahi e mahia mai rā i Ihumātao, kei te korikori te iwi, inā mahi a te Karauna. I roto i te korikori, kei roto koe i te korekore. Kua pakaru tō hinengaro, kua tīhaehae tō ngākau, kua kore e kitea e koe he oranga tonutanga mōu. Arā hoki tō ia rā te matua tangata me tana iwi ki Wharekauri. Na me pēnei taku kōrero, i pakaru te riri ki Waerenga a Hika, i waenganui i te kāwanatanga me nā Hauhau, ne? Te tau tērā 1865. E ai ki te kōrero a te Karauna i roto rā te Kōti, e kawe kōrero ana ki nā Hauhau. Ko te kōrero tika kē, i te kōrero ia ki tana tuākana ki a Kōmene, nē. Kāre a ia i roto i te Hauhau. Kāre a ia i whakaae, i te taha kē a ia i te kāwanatanga. Ka mutu ka tuhia ia tana reta, ka, ka takoto te whakapae a te Karauna. Ka kī atu a Te Kōti, ka rau i haere ki te kōrero ki a rātou. Whakawātia. Heria mai, whakamoanahia mai tō ture, ka whakawā i a. Ka mutu ko ētahi anō tana iwi i huri ki te kaiā i a ia, nē. Ana ka noho te koroua rā, ka tōia a ia me tana iwi i Whakarau, ā, ki Wharekauri, mā runga i te kaipuke, te Kira, te Saint Kilda. Ka tū au, ka korikori, ka puta te rono Taranaki e hau mai nei. Ka toro taku rina ki te Atua nui i te rangi. I tipu mai rā te matua tangata i roto i te kupu whakaari, i te kupu karaipiture, ki roto i te kura mīhana, i roto tonu ērā whakaaro i a ia. Ā, kotahi noa iho rā te tirohanga māna, me titiro whakarunga, nē. Ka mate i te riri i waenga i ngā o Mare i whiua ai ki runga i te Ka mate nei au ki Waerenga a Hika. I te toru o Maehe i whiua ai au ki runga i te kaipuke. Te kupu nei whiua. Katahi tētahi kupu weriweri ko tērā. I mauheretia rātou i reira mō te 2 tau kāore i whakawā tikahia. Korekore rawa. Ka mutu, tā rātou noho i reira pōhara o nā pōhara katoa nei. Nā rātou anō i hanga wō rātou whare. Ka tere moana nei au, nā Whakaihu ki Waikawa e. Kai runga te iwi i te kaipuke te kira. Kua pakaru nā nā kau, nā wairua. Kei te whakanaroa haere atu, kei te tawhiti haere atu te wā kāinga. o Tūranganui-ā-Kiwa. Ka huri tēnei te riu ki Ahuriri hei ā Te Mākarini. E rua e toru ngā wā i tuhi te matua tangata i tana reta ki a Te Mākarini e tono ana ki a ia kia whakawātia ia. Whakawātia au mā tō ture. Whakaatutia mai ki a au taku hē. Kāre i arotia atu. Tōia ki Wharekauri. Anei te kōrero hei whakamamae i a tātou. I tōia atu anō 71, 74 tamariki. Ko te pātai o nā pātai ki a tātou ināianei, he aha te hara o te tamariki i tōia ai ki Wharekauri? He aha te hara o te tamariki? E kōrero nei tātou oranga tamariki. Kua tīmata noa atu te, te kōhuru tamariki i tērā wā. Nā kupu e maka i te wā i mua rā tēnā. Pai ēnei kōrero hei whakaakoako ki roto i ngā mārautanga kura tuatahi tuarua. Ka mutu, ehara hoki ēnei kōrero i te kōrero hou ki a tātou. Pai ake mō te mahi a Rura, nāna nei raru ai e. Kia kōrero ake au mō te, mō Pinepine te kura. I titoa tēnei waiata e Te Kooti Arikirangi Te Turuki. Tēnei, mō te tomo i te whare o Eriopata ko Rongopai te ingoa, nē. He mea hanga te whare nei mōna, e tona iwi. Kare hoki e mihi, kei te pakaru tonu o rātou nākau ki a ia, nē. E noho manene mai ra i waho atu i a ratou. Ka noho te iwi ki te tatari, kare i hoki mai. Kare i whakaaetia e te Karauna, e te Kāwanatanga, kei te noho riri tonu hoki ētahi Māori mai, tauiwi mai ki a ia mō nā mahi, nē, mō nā mahi. Tētahi mahi nui a te Karauna, he whakawehi i te noho a te Māori ki te Māori. Nē, koirā nā mahi o te Kōti Whenua. Mea rawa ake kua pakanga koe ki wō uri mō te poraka whenua. Ana, koirā nā mahi i whakatū, kei te pērā ināianei. Nā, ko te pūtake ake i kōrero rā ahau, i ahu kē mai a Pinepine Te Kura mai roto o Ngāti Kahungunu, i a Te Umurangi, nē. Te tau 1924, ka puta te pukapuka tuatahi Te Mōteatea, tuatahi a Tā Apirana Ngata. Kei roto i taua pukapuka rā e kī ana, he tohunga rawa a Rikirani ki te whakawhitiwhiti mai i ngā mōteatea a ētahi atu iwi ka whakahāngai ki a ia. Ana ko Pinepine te kura, Tā Apirana Ngata, tohunga rawa. He tohunga rawa ia ki te kato mai nā kōrero mai konā, mai konā ka hauhaketia mai te whakaaro, ka whakauru ki te wāhi i a ia. Koinā ka tipu mai a Pinepine te kura, Hau te kura. Te waiata whakamutunga, te mōteatea whakamutunga. Kāore te pone hi mōrikarika noa. Ki te ao mapu tau noa. Ko tēnei waiata ko te mōrikarika, kia ora. Tētahi waiata hāngai pū ki a tātou ināianei. Kāore te pō nei mōrikarika noa. Ko te kupu nei mōrikarika, pakaru ana te pōraruraru i roto i a ia i te kite i nā ture, nā rākau kōhuru e haramai ana. He aha te whakautu a tātou te Māori? Ko te mana. Tuatahi ko te Tiriti o Waitangi. Koia te poropiti tuatahi i te kite atu. Kia whakahokia anō tātou ki roto i te Tiriti o Waitangi. I waitohutia i te tau 1840. Ana, kua tata pakaru kē pea te whare o te Rōpū Whakamana i te Tiriti o Waitangi i nā pūrongo a nā iwi e hīkoi atu ana ki te heri atu i nā mahi tinihana, whakapōhara, whakakorekore a te Karauna i mahia i taua wā rā. Ko te mana tuarua, ko te Kōti Whenua. Ko te mana tuatoru, ko te mana motuhake. Kei roto i te pukapuka a Mason Durie, e pēnei ana te kōrero. I te tau 1840, ka waitohutia te Tiriti o Waitangi. 20 tau i muri mai, nā i tērā wā, i roto i ō tātou ringaringa Māori e mau ana 66 miriona eka. 20 tau i muri tonu i te waitohutanga o te Tiriti o Waitangi, kua ngaro atu 21 miriona eka. Kua hangaia e te Karauna, neke atu ki te 20 ana ture hei muru haere i ngā whenua o te iwi. Ki tēnei i tātou i ēnei rā. Ka mīharo kē ahau i te kite atu a tēnā koroua i tito ai e tēnā mōteatea i te tau 1883. Ko te rārangi whai muri i tērā ka kī ai reira, ko te rohe pōtae o Tū. Ki te titiro koe ki roto i te pukapuka Rangatira Encircled Lands, kai reira ko te rohe pōtae o Tūhoe. Ana āpōpō ake nei, kua hīkoi atu tātou ki te rārangi muru whenua, kei waho mai o Ruātoki, kei te whenua o Ōporia, kia kite tātou i tērā te muru raupatu kei te takoto tonu nei ki runga i te whenua. Hoki au i te rā ki te hoko i, hei aha te hoko e! I rona au nā i nā kōrero karakia a Te Kōti nā te mea i whai hoki mātou i te Hāhi Ringatū, ā, e ai te Hāhi Perepitīriana, anei i Ruātoki nei. Ka rona au ētahi kōrero mō te whenua raupatu. I reira e taku kite nā, i taku mōhiotana i nā mahi nanakia a te Pākehā ki a tāua, ā, ka hohou mai tētahi riri i roto i te kopuku. I reira au e karakia ana i ahau, e whakaaro ana i ahau rā, wēnei weriweri, wēnei pōkokohua. Ā, koirā te, koirā te, te wairua i roto i a au. Ā, ka huhū mai te riri i roto i ahau. Ā, nā te mea kāre hoki he pukapuka i tērā hei arataki haere i a au, hei kai te kura au ētahi nā pākeke. Mea, ā, hei, hei, waiho noa i au ēnā kōrero, koirā nā kōrero. Kōrero ētahi, ā, haere, kai te haere whakamua kē tātou. Te mate o tātou nei he taupiore, he mataku, mataku koretake noa. Ana, e mahi nui tērā ki te whakahīkaka i te āhuatana ki te tangata. Whakahokia atu 100 tau, ko te mahi hoki a te Karauna i haramai i taua wā rā, he tahutahu i nā whare, i nā whenua, He ara ka uru mai te urupatu, nē, the scorched earth policy. Koe anō, ka tau te whakarite nā, kei te haramai te Karauna, kei te, ka tīmatahia mai tēnei mea i roto o te Waimana, te huina tuarua i te Taraipiunara, ka haramai ki, ki konei i Ruātoki. Ā, ka huihui mai a Tūhoe ēnei i Te Uruwera, ā, ki Tawarau. Ā, nāku tonu te kōrero ki te katoa. Kei te hara mai te Karauna ki konei. Ā, inā rā e tū mai nei. Ā, ka tau mai rātou ki konei nā. Ā, anei te whakaaro. E kene pea, pai tonu mō tātou, me hari e tātou te pōhiri nei, arā kei te raupatu. Ā, hau hei aha noa hoi i te waharoa, ā, o taua rā. Ā, Engari me whakaaro tātou i te wairua mō tātou te haere ki reira. Me hoki rautau kē tātou mō tātou nā mahara. Ka whakaaro au koina, he aha nā mahi, pēhea te whakaaro o tāu ināianei i nā mahi kikino, pōkokohua a te Karauna i a tāu. Nā te mea ka whāngai koe i tērā momo kōrero i te, i te wairua ake o te tangata. Neke atu i te 300 mātou e noho ana i reira. Ā, hoi anō, ka puta mai te kupu nei ki a mātou, tukuna te riri. Ruātoki, tukuna te riri. I taua rangi ra, e kare, a mau ke hoki te wera. Tahutahu ana ke hoki a Tama-tu-te-ra. Ka puta tētahi kōrero, anei te haere, me mau pū. Ā, māku tonu nei e tiro nā matā o nā kariri o nā pū, ā, ki Paranoho e tangata i tērā wā. Me whakatūpato nō tātou. Engari me kiri kau, me makere katoa nā kākā. Ana, nō reira, ka whakaae, ka whakaae te katoa Tūhoe, mā, me hae koe. A kī atu au, e pai tonu pea me whaka, me whakatūtū nā waka Pākehā nei re, kei whā nei rātou. Ka tahua, ka keu atu ai ki te ahi. Ā, ana, ana, ka tahuna atu nā waka. He aha, he tohu anō tērā. Ko te tohu nā waka nei nā, koinei te tohu o nā mahi anuanu a te Karauna. Ke haramai rātou nei nā, ko mura nā waka nei nā, ke pā ai te auahi, ke pā ai te wera, nā te mea, koirā kē te wairua i reira i tērā wā. Ki te motu. I ohorere te motu. Te whakaatu hana atu i roto i tā karere Pākehā ana, ā, ka kite, ka kite rātou i te, i tērā āhuatanga. Yesterday's welcome procession in the Bay of Plenty became a hostile ordeal for tribunal members. More than 200 of the tribe's younger generation confronted the Crown for a welcome the likes never seen before. The Tūhoe say half a million hectares was taken from them under the Crown's scorched earth policy. And today they showed members of the Waitangi Tribunal just how strongly they feel about it. Ki ahau nei, ki taku titiro, um, me aku mahi rangahau, me taku kite i roto i nā tau nei. Koinei te kanohi o te motu mo te raupatu e noho nei taku taha. Ko rā te ukiuki kai te mura o te ahi. Wai ia kai mua e ketekete atu ana ki te kāwanatanga. Anei rā koutou, ā te whenua, e hora nei te papa whenua, a Tūhoe, nei te kapa, Tūhoe whānui. Nāna i heke ai te toto. I kōhuruhia ai ngā uri. Anei rā rātou e tūtū nei rātou, pōkoko hua mā. Ana koinei a mana motuhake, kōrero rā te koeti. Koinei te Tiriti o Waitangi. Ana ka kī ai reira, ā, ki a au, koia anō te rohe pōtae o Tūhoe. I tāku nā kitenga titiro, kāre au e pēnei nā academics nei e taki mai ana, tērā mahi ana nā rātou anō tērā. Engari pea, inā kei roto i aua kupu rā, ā, me tīkaro mai koe o ētahi o aua kupu rā i tērā hei whakamāharahara ki a tātou tonu te tangata, ki a tātou e noho nei. Ā, ētahi wā kua puta mai ētahi nā tohetohe i wānunui i a mātou, kua kī atu, anei te kōrero a te matua tangata, a te tūruki. I kīa nei, kaua te hoko, kaua te rīhi. Kei te aha tātou? Kei te hoko whenua tātou, kei te rīhi whenua tātou. Wērā kupu tērā hei tīkau, hei whakamāharahara, hei whakamaumahara mā tātou. E aha ana tātou? Ā, kāre au i te titiro noho ki ngā kupu e tērā e kōrerohia ake nei. Ā, ēnei me titiro kē tātou ki te tino whānui rawa o ērā kupu tohu, ā, whakaari a te matua tangata. Pēhea te tū a ō tātou nā tīpuna i tūhia e rātou? Ā, nā te mea kua tino kaha rawa te Pākehātanga kei roto i a tātou. I te whakahaere nei ki reira, i haere au i raro i te maru o te Kīngi. Ka panapana ana te haki pou e tū ana i ngā Kīngi Tūheisei hari reira. Nō reira, i haere ake au i raro i tērā whakapapa. Nā tēnei atu, ka hiki ki te ara o Riri whakauaua, o Riri whakaneke, e kumea, ki ua tō huna ki raro. We are facing confrontation with the police because we are trying to defend our own Mauna Kea. Ka tika te tū a te, a te kōtiro a Pānia, ā, nā te mea kua, kua, kua roa ia i roto i te, i te taukumekume i waenganui i tērā kaupapa. He tika wērā kōrero, te pēnei anō i konei nā. E ōrite anō, koinei anō te ture i whārikihia i konei nā, taua ture anō rā i whārikihia i reira anō. Katoa anō te motu i taka atu i roto i ngā whakapaia a te ture kōhuru tangata whānako whenua. Kei te hīkaka tōku wairua, kei te harakoakoa tōku nā ngākau, kua kite au i te, te reanga anō. Ā, ēnei kōrero, tēnei te tira hou e haere mai nei, koirā rātou e tū mai nei.